Puilano sini media serang satina belai hambai ya faro ani mungkher ekha debborma ang IWFT Town Committee ni ang executive member tongmani ang tini hingke bubagrani je thanchani marino hamjagoi sin tiprasa thanchangoi sin dophan bagai samu tangna nango hani bini o lamano ang belai hamjaga ang tini oro join khaikya hingke to kogono tongo wa phisa kongsano yakbai sebai mano kintu wa phisa no muthum khaikya abono kuno dine yakbai sebai mania hingka abono ang wansogo sini tiprasa bosong jotono thanchangoi samu khaibainani ba bubagrano logirina bagai ang jotono no sin tiprasa bosong borokno bang koinai hingka tai bad baki tabuk sak jora haimanya ko aba hai IPFT bo jarai rok angno kok sai tongo sinengni joto yot ni sai rok kok sai tongo ja central ni ja yot ni sai rok kok sai tongo borok bo tini phaya khana phaya phanong thong borok bo phainani tai bisla ler klak ni ang khakhayo toba khe borok no bo ang koinai borok jate taratari khaitung hingka jeng to bubagra sara to sini tibrasa notai mothangi man bo sara tai mothangi manai leader tongo ni ang khakaya bono sini last ni tam chane bono sini last ni thinang sin tibrasa no mothangai bono manai hini ang khakhayo abangi tinang lo join khaibeka asungno hambai ungjal to kuno koroi ang to tabuk sak jarang IPFT no bang hamya hinya aro jara leader tongnai rok no ba ang hamya hinya borok jotesto borok bo tibrasan bagai samung khai tongo tobe khe thanchani mari phaya hingka to jeng to jekono samung movement khaimiya hingka thancha nago sin tibrasa bwswklak bangba tobe khe aboni bisingo joto thanchangoi samung khainani khaikya hingka chawo asungno hambai kwbangma borok phainai hini sanai rok borok tini phaimanliya hingke ani tabu je tawono tongnai rok tagarjolni koyekjon khaikya 6-7 jona asukno tobe khe ang wan bongno ang pogrokha nin tabu pandemic taisa truk hamkake borok ang bubagra bai kok salainai erpore wa ang parabo bwkhak thangoi ang bongno kaisa program hai khai bongno ang afuru join rwnai Bakit tawag tayo borok na harmani into program youth na to sikaram na to buskang go do hai samtanga ni busut abok mana hilang ang asa khayo ang to bubagra jeta gimana agabon samung khainai ang bini no kok thaise khibi ang samung khaigala tobe khe ang asa khayo siniango joto nini tabok borok rok ni drugs hoite koto kisu sini sikla rok jengjalo kasai tongo aborok no tui besibak jeng puila samung ronnai